da anak mata do au, da apostel au, da nunga hui da Jesus Tuhatai, da hamu ulau ku di bagasan Tuhani, molo so apostel lau di naleban, sandok apostel lo au, anggo di hamu, ai hamu do saham ni ha apostiro ki di bagasan Tuhani. Ondo pagalu sokku tu akan nago manak kasih au. Na so maghuaso do hawi mangan do minum, na maghuaso hami madongan saribe jala mabuan na sida songon binai ni aka apostel na asing do aka angin ni Tuhani nang sike paspe ai holan au do si Barnabas do naso jadi malua sian na mula ulau ni tung ise ma dong disuruh soldado so magaji tung ise ma bauli pola anggo so dipanga sian pagbuena ise ma magmahan do bia semangaton susu ni pinagmahanna ai hasomaran ni jolma do na hutari ngoti disi da laosi do di dok patiki ai na taksuat do di patik ni si Musa dang patut hutamon mu babani hogbo ujung mardeke hogbo do pinasari ni debata da sadok tu hita hatana ai sumagion hita do taksuat patut makirim paninggala dina maninggalai jala makirim pagdege di Japarna. Molo husuan hami tu hamu akapak totion tunggodang mai goagon molo hugotil hami siat hamu na hasia tu daging gari na leban gari martohap di gogomuna dalam hami ma nian alai dan kupangasaun hami huasoi satoku patalu hami dogohanami asatung hunang wabat hami bagita naudina sian Kristus dari boto hamu akan namangula di bagas jogo mangan sian jogoi jala akan nambah halodo di langgatani maksau di honsiani lasongonido di hatu hotu hani to akapak bagita naudi nang sian bagitai hanguluan nasida alai dang dung hupake sere sian nakai jala dang husurat tonon asa masa songoni tu au ai tangkonan do au mati asal unang disigai hasuraki alai ai molo ho hataon bagita nauri i da hasungakui utakku yadoi magjiado au soku bagita oni ai molo hu ulai sian lomo ni haku marupa ma au alai nang sian naso takjua tong to dia pentu au tohonani asa ado baku odo di nama bagitao bagita nauri i au sohuru gi hamu asa unang hupanga saun hoa sokku di bagita nauri i ai atik pe malua au sian saluhut nai upato togu diriku tu togu ni saluhut na asa tu morop na sida hutogion naga besoko jahudi do au diaka jahudi angget hutogion aka jahudi diaka nagi nonggoman ni patiki kabesongo nagi nonggoman ni patiki au nang sotuto ginonggoman ni patiki au angget hutogion akan nagi nonggoman ni patiki anggi asa hutogion akan nasomak patik kabesongo nasomak patik kau diaka nasomak patiki alai dada somak patik kau di joro di debata to ginonggoman ni patik ni Kristus do au dia akan nagale kabesongo naso dia akan nagale songo nagale do au asa utegion akan nagale upa hobak do diri kutusa sude angget upa dua nanggo deba ai saluhut nai hu ula ala barita nauli angget do tau pak to habisi dari boto hamu ia akan namaradu saluhut nai do nian maglojong alai sada do macalo uli bukjuma hamu maglojong asa dapotan hamu alai nasa namaradu kiogom do saluhut nai akau deng tutu asa di jalo tupan na lao salpu alai di hita na soolo salpu ia au tong dada songon na somak tujuan pangrojongoku datun songon nama napul alogo pagaloku hubuk puhidu lagi ku jalo patuduk asa unang akan asing hu jamitai habe au gabe wolong